Twashimye kubikorana n'urwaruka rukora imigambi y'iterambere rubicishije mu mashyirahamwe urwaruka rukoreramo. Ayo mashyirahamwe rero atanu yahiganishijwe iyo migambi yayo itanu yo kurwanya ubukene. Uyu munsi ko twari dusanzwe duhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wo kurwanya ubukene, niho twaciye tubaha kubandanya bava mu bukene kubera uwo mugambi. Turaraba kandi yuko uwo mugambi woba wakozwe muri bimwe twita mu gifaransa innovation, kuvuga umuntu yabanje gushiramwo nyene ubwenge n'ubumenyi no guhinyanyura neza. Murakoze, nitwa Desire Ndagijimana, nkaba ndongoye ikigo kijejwe kumenyesha amakuru y'ibikorwa bikorwa n'ishirahamwe mpuzamakungu mu Burundi, arico twita Centre d'information des Nations Unies. Uyu munsi nk'uko mubizi, makungu wahariwe kurwanya ubukene. Uwo munsi rero mw'ishirahamwe mpuzamakungu ni mbere n'abandi benshi buri mwaka urahimbazwa. Mu kuwuhimbaza rero uyu mwaka twashimye kubikorana n'urwaruka rukora imigambi y'iterambere rubicishije mu mashyirahamwe urwaruka rukoreramo. Twaciye dutunganya ihiganishwa ry'imigambi urwaruka ruriko rurakora muri ayo mashyirahamwe. Tugiheza tugisaba urwaruka kugira ngo ruhiganishwe iyo migambi. Twararonse abatari bake barungitse imigambi yabo yiganwa. Amashirahamwe 39 yarahiganyishijwe ibikorwa mu bijanye no kurwanya ubukene ariko barakora. Hanyuma ivyo bahiganishijwe turabiraba, turabisesangura, turasigarana ibikorwa imigambi novuga 11 y'amashirahamwe akora mu bijanye no kurwanya ubukene. Niho muri iyo 11 kandi twasubira turasesangura, duca dusigaza imigambi itanu twabonye yuko ariyo yashikirijwe gusumba iyindi, yabaye nkoramutima gusumba iyindi mu bikorwa bijanye no kurwanya ubukene bikorwa n'amashirahamwe y'urwaruka. Ayo mashirahamwe rero atanu yahiganishijwe iyo migambi yayo itanu yo kurwanya ubukene. Uyu munsi ko twari dusanzwe duhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wo kurwanya ubukene, niho twaciye tubaha ubushimwe. Mu guhimbaza uno munsi twaciye tuha ubushimwe ayo mashirahamwe atanu yashikirije imigambi itanu bahayanishije yo kurwanya ubukene. Niho rero twaciye tubaha ubushimwe kuri uno munsi kugira ngo tubatere intege babandanye ibikorwa bariko barakora mu bijanye no kurwanya ubukene, mbere bitume n'abandi bari hafi yabo bababona, n'ayandi mashirahamwe y'urwaruka n'urundi rwaruka mbere rwose rubarabire ko nabwo rushobore kwikorera imigambi yo kwiteza imbere no kurwanya ubukene. Ivyo nivyo bikorwa twateguye kuri uno munsi. Ego, twabahaye ubushimwe, ni ukuvuga twabahaye amabahasha harimwo amafaranga azobafasha gukora iyo migambi bariko barakora. Ariko ayo mahera twabahaye n'amahera make make, si amahera menshi, mugabo ibiri nyuma nivyo bihambaye, kubera yuko ayo mashirahamwe atanu n'imigambi yayo, ishirahamwe PNUD musanzwe muzi ko rishigikira cane abantu bakora imigambi y'iterambere, naryo ryemeye yuko rizoheza rigaca ribafasha kurangura neza mu kubaronsa uburyo bwo kurangura neza iyo migambi bashize imbere. Twebwe ico twakoze, iyo migambi yabo twashoboye kuyishira habona, turabaho udushimwe tubayabaye, ariko ishirahamwe PNUD, igisata PNUD ca ONU kijejwe iterambere, gica cemera nabo guca kibakira, gaca kibafasha mu kurangura iyo migambi yabo y'iterambere, mu kubaronsa uburyo bwo gushobora kuyirangura neza gusumba mbere nuko bariko barabirangura. Ni ukuvuga ingene iyo migambi yatowe, yacaguwe mu yindi, nkuko nabivuze hari haje imigambi ishika 39, duca dushiraho umugwi w'abahinga mu bijanye n'iterambere bagerageza kuyica hirya no hino, basesangura baraba bisunze amakriteri novuga ibintu twari twatanze bokorera ko mu gucagura iyo migambi. Ivyo navyo si bindi, no kuraba ingene umugambi by'ukuri uri mu ntumbero yo kurwanya ubukene. Kuraba yuko uwo mugambi ufise vy'ukuri ico ufasha cane. Hari abantu bashoboye kuva mu bukene kubera uwo mugambi, hari n'abandi bantu benshi bashobora kubandanya bava mu bukene kubera uwo mugambi. Turaraba kandi yuko uwo mugambi woba wakozwe muri bimwe twita mu Gifaransa innovation, kuvuga umuntu yabanje gushiramwo nyene ubwenge n'ubumenyi no guhinyanyura neza. Ivyo rero nivyo barabiye ko baca baracagura iyo migambi itanu muri iyo 39 nababariye. Ubushimwe twabahaye, sinokwirirwa ndavuga agaseke twatekereye umuntu ingene kangana, ariko twabahaye nk'agashimwe ko kubatera intege, n'ubushimwe busanzwe butoyi bwo kubatera intege. Ariko igikuru, nk'uko nababwiye, igikuru ni uko ishirahamwe, kuko igisata mpuzamakungu ca ONU citwa PNUD musanzwe muzi, naco giciye cakira abo bantu, kibaha uburyo bwo kubafasha gukora iyo migambi yabo neza no kuyihinyanyura neza gusumba uko bariko barayikora. Bacagura imigambi itanu, ariko hari n'iyindi migambi itandatu nayo yari myiza nk'iyo, mugabo kubera yuko uburyo bwo gutanga ubushimwe utashobora gushikira abo bose, twategezwa kubatondeka. N'iyo migambi rero itandatu itaronse ubushimwe, nayo nyene ni imigambi myiza bikenewe yuko nayo yoshigikirwa. Abandi bagira neza, ayandi mashirahamwe akora mu bintu by'iterambere, mu bintu byo kurwanya ubukene, tubasaba yuko iyo migambi nabo nyene boheza bakayakira, n'abo bantu bayifise bakavugana, bakabafasha kugira ngo iyo migambi bashobore kuyirangura neza gusumba, kuko nayo ni imigambi by'ukuri twabonye yuko nayo ari imigambi myiza mu iterambere. Bizobandanya Twebwe ihiganwa twari twateguye ryarangiye, ariko abo nabo tuzoheza nk'uko twabigize tukabereka abandi bashobora kugira icyo babafashije. Abo nabo nyine twobasaba yuko bobandanya bagerageza kuraba abandi bagira neza, ayandi mashirahamwe yoshobora kubashigikira kugira ngo imigambi yabo ishobore gushika kure.